נענטערט זיך צו אזעלכע פייערדיגע טעג רבותי, האט עס גערופן שבת אויפרופן האט מען עס גערופן. הערט א לשון דער שפתי צדיק ברענגט דא, כי מדי שנה, כן מדי שנה, אונז ווייסן מיר אלע וואס די גמרא זאגט רבי שמעון זאגט, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין. זאגט ער זאלט וויסן, כן מדי שנה יום הילולא דיליה אומר כן בשמים, ער שרייט דאס אין הימל, שרייט ער ארויס, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, ויכלו להתקבל התפילות אלע תפילות, ולכן המנהג לשמוח, פארוואס? וואס טייטש לפטור את כל העולם כולו? ער ברענגט דא אזא שטיקל פון רבי ר' העניך אז ער פלעגט לג בעומר זאגן אנגעפועלט אלעס גוטס פונקט ווי מוצאי יום כיפור, זאגט ער פארוואס? ווייל וואס שטערט עוונות תפילות זאל נתקבל ווערן? עוונות, די עוונות זאל יום כיפור וועט די תפילה נתקבל ווערן מיר ריין, זאגט ער ר' שמעון צדקה כל אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, דערפאר איז מען ריין און ממילא קען אלע תפילות נתקבל ווערן, ולכן המנהג לשמוח אין לג בעומר דארף מען זיך פרייען, ווייל קדושת סוף תענית לא יום טוב ישראל כיום כיפורים חמשה עשר באב, ווייל יום סליחה ומחילה זאגט ער דער טאג זענען אלע ריין, יכול אני רבותי וויסן וואס הייסט מען גייט אריין אין רבי שמעון'ס טאג, ס'איז דאך ידוע וואס ס'שטייט אין זוהר הקדוש אז דער טאג ער האט נישט געלאזט די זון אונטערגיין, יא? ויאמר לא יתרחק למעל לדיכטא. ער האט נישט געלאזט די זון אונטערגיין ביז ער ענדיגט נישט דעם מגלה זיין די תורה, זיין תורתו מגל לנו, ער האט נישט געלאזט די זון אונטערגיין, ודא כל יומא ברשותי דדא ברשותי דא קיימא, עס איז מיין טאג, דאס שרייט יעדן יאר רבי שמעון, רבי שמעון זאגט ס'איז מיין טאג, רבותי מיר האבן נישט קיין השגה וואס הייסט דאס רבי שמעון'ס טאג, רבי שמעון ווייסט הייסט רבי שמעון'ס טאג, מען גייט אריין אין רבי שמעון'ס טאג, נישטא וואס מען קען נישט, נישטא קיין. יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, וואס איז די כל העולם כולו? איז דאך פונקט מים אחרונים וואסער, וואס איז כל העולם כולו? וואס איז די כפל הלשון? ס'איז דא אין הלכות ראש השנה, זאגט ראש השנה אלוקינו ואלוקי אבותינו מלוך על כל העולם כולו, וואס איז די כפל הלשון? מלוך על כל העולם, איז דער לבוש זאגט מ'זאל נישט זאגן אזוי, דער לבוש זאגט מ'זאל זאגן מלוך על כל העולם און נישט זאגן כולו. קומט די טורי זהב, די טז, און אונז פסק'ן אזוי, מ'זאגט יא כולו, מלוך על כל העולם כולו, פארוואס? וואס זאגט די טז? ווייל טאמער זאגן מלוך על כל העולם אליין, חלילה, די אייבערשטער זאל אפהיטן קען עס מיינען רובו ככולו, איז דא אזא זאך רובו ככולו? זאגט מען כל העולם כולו און נישט רובו ככולו. דער רבי שמעון האט געזאגט איך ליין נישט דאס כל העולם כולו, עס נישט מיינען רוב פראבלעמען קען איך, נאר א בחור פון 39 יאר, איך קען פון א פופציגער קען איך אויך געהעלפן. אלע! ס'איז נישטא קיין, מיין נישט דא קיין רובו ככולו, נאר איינער וואס איז א חולה וואס די דאקטוירים גיבן נאך אביסל האפענונג, נאר איינעם אזא איינעם, איך קען אלעמען, נאר נאר א נאר איינער וואס נאר דרייסיג יאר האט ער נישט קיין קינדער, איך קען פון פופציג יאר נאך חתונה קען איך אויכעט, מי שיש לו אמונה ברשבי יש לו חיזוק ברשבי, יכול אני לסתור את כל העולם כולו. ס'איז נישט געווען קיין תחיית המתים אין מירון תרפ"ג, ס'איז נישט געווען קיין אידן אין ירושלים ביז לעצטנס וואס האבן עס נאך געדענקט, ר' אשר זעליג שרייבט אין בריוו דארטן. די בריוו פון די עולם ווייסט וואס איך רעד תחיית המתים יא? פון די חלאקה אינגל. ער שרייבט ער דארטן אין בריוו דארטן אני ראיתי את הילד על הרצפה ירוק במת. די מאמע איז אריינגעגאנגען מיט קולות דארטן געמאכט קולות און איך זאג אייך האב איך געזוכט אינעם גאנצן בריוו זיינע עפעס איין ווארט אפשר צו די מאמע איז געווען עפעס א חשובע מאמע א צדיק גארנישט. נישט גארנישט. איך בין גאר א חשובע אידענע פונקט ווי מיר. פארשטייסט? פונקט אונז אלעמען זענען חשוב. גארנישט מי שיש לו אמונה ברשבי יש לו חיזוק ברשבי, כשם שהקדוש ברוך הוא לכל אף רשבי לכל, איז אריינגיין מיטן אמונה, און אונז זעמער אריינגיין מיטן אמונה, אוי וואס אונז זעמער פועל'ן, אוי וואס אונז זעמער פועל'ן, שאלה וויאזוי מ'גייט אריין אין דעם טאג, דאס איז ר' שמעון'ס טאג, ר' שמעון'ס טאג, יא, מסוגל אויף די אלע זאכן, מסוגל אויף די אלע זאכן. כ'האב דא כל יומא ברשיתי קיימא, גיי אריין אין רב שמעונ'ען, נו מה סוגיא זו ס'הייסט עס רב שמעון'ס טאג? איר ווייסט עס שטייט אין זוהר הקדוש זימנא חדא הוה דבר בלוד, ס'איז געווען א מגיפה אין שטאט לוד, און רב שמעון איז אריין געגאנגען דארטן, און און מען זאגט פאר רב שמעון וואס טוט מען דא? ער גיבט א שפאציר אין שטאט רב שמעון, האט רב שמעון געזאגט אזוי שטייט אין לשון דעם זוהר הקדוש, כל האי במתא ואנא הכא, אזעלכע זאכן דא אין שטאט און איך בין דא, גזרנא דליבטל, איך בין גוזר זאל בטל ווערן. נפקא האט מען געהערט גלייך א בת קול גייט ארויס, און די בת קול זאגט אלע מלאכים משחיתים ארויס, פארוואס ווייל רבי שמעון איז דא, און דער רבונו של עולם איז גוזר און רבי שמעון איז מבטל. דא רבי שמעון בר חי הכא דקודשא בריך הוא גוזר והוא מבטל. דערציילט די זוהר הקדוש אבא תמר רבי חנינא איז דארטן געווען, און ער געגאנגען האט עס דערציילט פאר רבי מאיר. זעהן ס'געווען דארטן א תחיית המתים, ער לאזט נישט א בת קול ארויס, אלע ארויס, אלע ארויס ווייל רבי שמעון איז דא. איז דאס רב חנינא דערציילט פאר רב מאיר, רב חנינא איז דארט געווען, דאס דערציילט פאר רב מאיר, זאגט ער איך בין זוהר הקדוש אסור ואמר ליה לרב מאיר, אמר ליה רב מאיר, האט רב מאיר געזאגט צו רב חנינא, אויף רב שמעון פרעגסטו, שבחא דיליה מאן יכול למייקם ביה לאו כמשה, דאס האט מען געטראפן נאר ביי משה רבינו, וואס איז געווען ביי משה רבינו? ויאמר משה לאהרן קח את המחתה ותן עליה אש מעל המזבח ושים עליה קטורת, און ויעמוד בין המתים ובין החיים ותעצר המגיפה. יעצט הערט וואס ער איז ממשיך, א מורא'דיגע לשון. האט ר' מאיר געזאגט, כולי האי איצטריך ליה למשה למיטרח, משה רבינו האט געדארפט נעמען קטורת זאל עוצר זיין מגיפה, ור' שמעון בר יוחאי במימריה מיטן ווארט, עד כדי כך הקדוש ברוך הוא גוזר ומבטל מותן, דער כח רבותי דבריו עושים פירות ביטל כל הגזירות, מיט די ווערטער אז דו העסט אריינגיין דעם טאג העט זיין געבטל כל הגזירות ביי אונז אויכעט, אהא אונז האב מיר אריינגיין דעם הייסן טאג אריין, מ'וועט אנהויבן צו קאכן אין דעם הייסן טאג אריין. דבריו עושים פירות, מיט די ווארט האט ער געמאכט, דאס זאגט די זוהר הקדוש, נישט קיין השגות, קיינער האט נישט קיין השגות ס'הייסט משה רבינו, קיינער האט נישט קיין השגות ס'הייסט אברהם אבינו, אונז האבן נישט קיין השגות, אונז קען מען נישט האבן קיין השגות, אבער הערט וואס רבי מאיר זאגט דא, אז ביי משה רבינו האט מען געדארפט קטורת רבי שמעון מיטן ווארט, אונז האבן נישט קיין השגות אין דעם וואס פארשטיין ווי דו גייסט אריין דא, וואס הייסט עס רבי שמעון'ס טאג? ווער האט השגות? ס'איז עפעס א מורא'דיגע ווארט, הערט איר זאלט עס אבער געדענקען, היינט ביינאכט די יארצייט רבי נפתלי ראפשיצער, א מאמר נורא. ער זאגט איר ווייסט אז וואך פון אודה יודיע, פסח שני די אנדערע וואך זונטאג, זונטאג ביינאכט איז פסח שני זונטאג ביינאכט איז כרוז כרוז, זוהר הקדוש פרשת בהעלותך, גייט ארויס א כרוז פון הימל א וואס? אז מען עפנט יעצט אלע טויערן, אלע ווער ס'וויל, וויאזוי הייסט דאס תרין? פתיחין, אויף זיבן טעג זאגט די זוהר הקדוש זיין אפן טויערן, ולבשר כן זאגט די זוהר הקדוש נאך די זיבן טעג ינעלון תרא. העט מען פארשליסן די טויערן. דערפאר הייסט שפעטער תרא נעילה. טא א מורא'דיגע ווארט, יעצט די יארצייט. אבער איר זאלט געדענקען די ווארט די אנדערע וואך. זאג ווי האט מען געהערט אזא זאך תרא נעילה? אה, די זוהר האט געזאגט אז די בת קול רופט אויס מען גייט פארמאכן טויערן. פארמאכט טויערן? אונז ווייסט מען שוין. זאגט ער נאך אזא טאג פון ר' שמעון'ס טאג, קען תחיית המתים אפילו, מ'קען שוין פארמאכן אלע טויערן. מ'קען שוין אלץ פארמאכן נאכדעם. כל יומא ברשותי קיימא. גיי אריין אין טאג פון רבי שמעון, פארשטיי וואס דא טוט זיך, ווי דו גייסט אריין דא, איך פארשטיי איין זאך, ס'ווערט די אנדערע וואך ליל שישי, וויסן ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא אין מירון, אבער ס'איז דא רבי שמעון איז אין די גאנצע וועלט, די כוחי כדאי רבי שמעון זכור לבן פון ווען ס'ווערט צו רבי שמעון'ס טאג, צו רבי שמעון'ס טאג, ס'ווערט לג בעומר, דארף די בחור'ל וויסן אינגערמאן וויסן ס'איז נישטא קיין טבע, גייסט אז דו העסט אריינגיין רבי שמעון'ס טאג איז נישטא קיין טבע, נישטא קיין שדכן וואס וועט זאגן א דיין, נישטא קיין דאקטער וואס וועט זאגן א דיין, נישטא קיין banker וואס וועט זאגן א דיין, גארנישט, ס'איז נישטא קיין טבע, די ס'ווענדט זיך אין דיר וויאזוי דו גייסט אריין דא. ס'ווענדט זיך נאר אין דיר ווייל ביי רב שמעון נישטא קיין טבע און ס'פעלט מיליאנען ווער ווער קען מתאר זיין מיליאנען מיליאנען ישועות וואס איז דארטן וואס אין דעם טאג איז געווארן איינער קען מתאר זיין וויפיל וויפיל שימעלעך איז געבוירן איז געבוירן געווארן די יאר וויפיל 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 חאלאקעס מען קען מאכן פון פון די זכות פון דעם וויפיל קינדער זענען געבוירן וויפיל שידוכים ס'איז געווארן ווער קען מתאר זיין וואס ביי רב שמעון וואס טוט זיך וויפיל ניסים וואס די של"ה הקדוש גייט שוין כמה ניסים ווי הראשון. גיי דו אריין אבער אין רב שמעון'ס טאג, בלייב נישט די זעלבע, גיי אריין דארטן, גיי אריין אין רב שמעון'ס טאג. אה. מען דארף וויסן אז דאס איז אפילו סיי די וואס פארן קיין מירון און אפילו די וואס פארן נישט, און די וואס פארן אויכעט, וויסן אז נישט נאר ווען דו ביסט דארטן, די גאנצע טאג ווען דו פארסט אויפן וועג פאטשקע נישט קיין מינוט, ווייל זאלסט וויסן די טאג איז פייער, די טאג איז נישטא קיין טבע, ס'איז רב שמעון'ס טאג, גיי אריין אין מירון. פריער האט פארגעליינט ווי דער זוהר הקדוש אויב איר האט גוט געהערט, רבי שמעון איז אריינגעגאנגען אין לוד וויאזוי האט ער געזאגט? כל כי אי במסע ואנוכי אזעלכע זאכן אין שטאט ווען איך בין דא, און דאס איז נישט נאר אויפן שטאט ס'איז דא עולם שנה נפש, ביי דיר אין שטוב אויך אז דו וועסט ווערן דארטן רבי שמעון'דיג, איז אויך כל כי אי גדנא במסע ואנוכי אז ס'ווערט דארטן רבי שמעון'דיג דיין מצב דיין פלאץ, ס'וועט ווערן ביי דיר וועט ווערן רבי שמעון'דיג, גיי נאר ברענג אריין רבי שמעון'ען דארטן. זאגט די מונקאטשער רב, די גמרא זאגט אין מכות י"ז, אלע געדענקען די גמרא אמר רבא, רבא האט געזאגט כל דילידי אמאי כרב שמעון תיילעט, נאך א גאנצע סוגיא דארטן, יא, די האט רבא מסכם געווען, כל דילידי אמאי כרב שמעון תיילעט, וואס זאגט רש"י הקדוש, כל שאמו יולדת תבקש רחמים יהי רצון שיהא בני כרב שמעון. מונקאטשער רב, לא פחות ולא יותר, פונקט ווי רב שמעון, יבקש רחמים יהי רצון שיהא בני כרב שמעון. רב שמעון! די מונקאטשער רב דאס קען מען פועל'ן לג בעומר. אין רב שמעון'ס טאג קענסטו דאס פועל'ן. איר ווייסט וואס כ'האב יעצט געזאגט? איך ווייס נישט. כרב שמעון? שיהא בני כרב שמעון? ס'ווענדט זיך נאר אין אונז, וואס אונז מיר בעטן. מיר שטילערהייט בחורים, מ'קען בעטן מ'זאל אליין זיין כרב שמעון אויך, נאר נישט בעטן כרב בני, מ'קען בעטן אויף זיך אויכעט. ער רעדט דארטן אויף די מאמע, די מאמע זאגט ער כל שאמו יולדת תבקש רחמים יהי רצון שיהא בני כרב שמעון, ארום און ארום, איי. מיר אריינגיין אין הייסן טאג אריין, אוי אריינגיין אין אזא קאכעדיגע טאג.